Nasyak tayo madayo Ketlikan ayat abun ko Rebeng na lae nga indak biruken Tay mabukudak kanyak na iketdeng Lupay na sa ngemday tuy tirumbeng Amuk adakes intar aramide Jakmay turet pay nga indak kuyaen Panagluana kapukan yaklaen Jak maiptur no sa tilakang ekto Kapulaken ayat binulod ko Aklunek nagbalinak anaro ko Nagpaatipin isaan ko apukpukon Palubusan kan nga isutay sulyana Pusuken rignam isuadan karbengan Awan titengel ko amang ikut ken ka No dilatoy ayan nga inakin parik na Jak maiptur no sa tilakang ekto Kapulaken ayat binulod ko Aklunek nagbalinak anaro ko Nagpaatipin isaan ko apukpukon Lupay na sa ngemday tuy tirumbeng Amuk adakes intaan aramiden Jakmay turet pay nga indak kuyaen Panagluana kapukan yaklaen Jak maiptur no sa tilakang ekto Kapulaken ayat binulod ko Aklunek nagbalinak anaro ko Nagpaatipin isaan ko apukpukon Jak maiptur no sa tilakang ekto Kapulaken ayat binulod ko Adda inag nasabat Bumakit ngem nalabsat Inismak ket kimitmak Nagtibayo uy kaunggak No tilanga timet pauni Di pa maginawaw sexy Agtawen santi 60 Lung ay na pailat makagargari
inababato, makaalino ti batong na, makaparuso pa'y lakinina. Babaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuyo wendak di dametrik na, tuy marik na. Babaketa, kuno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Babaketa, di dangamin na muti ganas, di bakit aga inayan aya. Di pumatol iti bakit, kaskala at datlangin, awan sa pulen ti kinasam i arakop na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem minakinagaget. Nagkelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Isut kun kunada kaniya, uray manuoy uya wendak, di dametrik na, tuy marik na. Babaketa, utno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Akainayan aya. Huh! Huh, huh! Ipumatol iti bakit, kaskala at datlangin, awan sa pulem ti kinasam it arakop naken inagek. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulem inakinagagek. Nagkelariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Babaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuyo ya wendak, di dametrik na, tuy marik na. Babaketa, utno nga babaketa, di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya. Di dangami na muti ganas, di bakit akainayan aya.
at anay sangsangayan ayat akin na ikagumat na ipaay mo puno pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinaruay nga inaruta tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipat pategken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinaruay nga inaruta tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
Derderen tuy pusok ti puro ledaan, naugutan nen luluwa anagari mayang imnas ni ayat jak pay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman utubek kadipay na iyurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsa agari mayang kadi manen dagiti nuluwak umapay kadi manen sakit ken udlang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay nudumteng tu ti panawen ama kabangunak nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkontun imatangku dagiti liwliwak mangisakit kinubwat bulsek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon
palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, mayat ken tale. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, mayat ken tale. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, pinayakan taleg. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, pinayakan taleg. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, pinayakan taleg. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, pinayakan taleg. Tuy puso ket na ikala, nagibtur tiladaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insangbay. Nuwi di tilubong ko, ket nagsagapa ken lindo, kaasi ti Diyos Apo, ket nailiw-liwak ko, ti panangirurumen mo. Ti inbaklay ko apanagdo, ket kasla kadagsen iti krus, ngemitingin na pagnakaidarus, ti magderang si anus. Dapat check anong tempo, lalaki amang ilala, ayat nga inka inuwawa. Itaga mga langon, puso nga na ilumlum, kalasag ko tiyag nanayon. Daydiliday anapasarang, ragsak ti simmukan, nga awan iti pumadpad. Tuy puso ket na ikala, nagibtur tiledaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insangbay. Nuy di tilubong ko, ket nagsagaba ken lindo, kaasi ti Diyos Apo, ket nailiw-liwag ko, ti panangirurumen mo.
kainwawa. Itat ka mga langong, pusog ana ilom-lom, kalasag ko tiyag na nayon. Kay diliday anapasarap, ragsak ti simugan, naawan iti pumadpad. Day diliday anapasarap, ragsak ti simugan, naawan iti pumadpad. Damangaw awag yan ka, oras alas 3 ti parbangon, mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na sirayat na sibay mo, ako na ay ayaten ka. May sa anang ted ken ka, ket puso agrupab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso. Siyagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko. May sa anang ted ken ka, ket puso agrupab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso. Siyagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makapulo ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, sikalaeng
bagak medken kaidi anu gandat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di ka pa'y pulos nagpagada. Tawen met ati naglabas dinurwam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin ano ang nagparparik na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastan ko panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastanto panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura balay giken masaraka kalpasan niya siya ket panawan hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang ibarik na nagbiyagang nga awan ka ngem kinagpaisuanan na maililiwag lataken ka bareng no kabailak to nga aramiden ka ito nagsarap ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang iparik na
awanan daydi pamate daydi sang itbara nilaylo na panagin apanang limlim mo iyepkas mo kadi di na kumparparigate uray no di mo amine marik na ka nagpaliwe jak kang mutian amine kasikat panpanunute gamintay ayaten ka yang jak kaya ibang namnamakin ka kaya't kulaing met amangin asika ang mismo at time aklunik si uulime mulunan dagiti sa ide marik nakti kinalamis awanan daydi pamate daydi sang itbara nilaylo na panagin apanang limlim mo iyepkas mo kadi di nga kumparparigate uray no di mo amine marik na ka nagpaliwe jak kang mutian amine kasikat panpanunute ngamintay ayaten ka injak kaya timang namnamakin ka iyepkas mo kadi di na kumparparigate uray no di mo amine marik na ka nagpaliwe jak kang mutian amine kasikat panpanunute ngamintay ayaten ka injak kaya ibang namnamakin ka iyepkas mo kadi di na kumparparigate uray di mo aminin marik na ka nagbaliwen jak kang mutian amine kasikat panpanunute ngamintay Itan ti oras nga inka ipapalaw dito'y sidumi nakairwamang tiyak kumakayat adumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangi agpagada ko nayat ko diyak kayat amakita alumlumdaan ka ay di papanaw ko lagit mo't palunod
siksikan tulad ka, di ka nagsangsangi, agpagada ko nayag ko. Kastan biyag ko, agsingsingpet kanto, no awan nakton, di ta sibay mo, sapay kuma, kanaipayan kataragsa, umanay alagipem, intun kailiw na. Makita alumlumda ang ka, tay di papanaw ko, lagip mo balunek, iti lugar apapanak, siksikan tulad ka, di ka nagsansangi, agpagada ko nayag ko. Kasta agsingsingpet kanto, no awan nakton, di ta sibay mo, sapay kuma, kanaipayan kataragsa, umanay alagipin, intun kailiw na. Kasta agsingsingpet kanto, no awan nakton, di ta sibay mo, sapay kuma, kanaipayan kataragsa, umanay alagipin, intun kailiw na. Umanay alagipin, intun kailiw na. Bakit sa panagip manong kagandat mo? Dati sa panunod di naglaw tayo.
kumakayat adunteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit nagpakada ko nayat ko Diyak kayat ang makita alumlumdaan ka ay di papanaw ko lagip mo balune iti lugar pa ka na siksikan tulad ka di ka nagsangsangit agpagada ko nayat ko kastan biyak ko agsingsingpet kanto nuawan nakton itas ibay mo sapay kuma Naipayan kateragsa Pumanay alagipin Intun kailiw na makita alumlumdaan ka kay di papano ko lagip mo palunek iti lugar pa ka na siksikan tulad na di ka nagsansangit agmakada ko nayat ko kastan di ako agsingsingpet kanto Nuawan akton kita sibay mo Sapay kuma Naipayan kataragsa Umanay alagipin Intun kailiw na
it